leegitsevainete ja meie ammuse kadunud Rooti kuningas kuju veidra kokku sattumise vahetult Jüri kadunud professor rektori Jüri Kärneri viimused nende kahe olendi kadunud rektor Jüri Kärneri vaimu ja kadunud Rootsi kuninga kuju nii-öelda elutee põimusid veidral kombel. Värav, mis asub ülikooli hoone, see on garaaži värav, me võime seda hiljem pildistada. See värav hakkas kolisema. Ühel hetkel hakkas see lihtsalt kolisema. Ja ei kolistanud seda tuul ega mingisugune suvaline elektrooniline relee, vaid kadunud rektor Jüri Kärneri vaim kolistas seda redelit või seda väravat. Ja Rootsi kuninga kuju mõju sumutas ühel hetkel leegitsevalt selle kolina, sest et kuhu mujale see kolin kaduda sai, kui lihtsalt Rootsi kuninga kuju ühte kõrva. Selles olen ma täiesti veendunud ja võin vanduda seda käsitlusti, mis on mul kaasas, mis on leegitsevalt. Selle suure valvas on rääkinud hoopis teist. Seda me ei pruugi üldse tähele asendaks ta Jüri Kärneri kadunud rektori kujuga või Jakobsoni kujuga. See kuju jääb siia seisma seni, kuni kolisevad väravad, mida liigutavad kadunud rektorite. Me võime siin nimetada parrotit ja koopi, kes võivad iga kell tulla siia väravaid kolistama oma vaimuga. Kui Rootsi kuninga kuju üks kõrv suudab sumutada iga kolin. Sellega oleme loodetavasti piiritlenud järjekordse kõnevaba tsooni, mille sisse seda puhku ei jäänud kuus, kast, mäng, küll aga osa hetki, mille moodustab tõenäoliselt piir, kuhu või tontja ja igal juhul alajaam.